Feliz anochi, televidente, bon bini na Magia di Pasco. Awe ta djaweps, nos ta akinan bibo y directo for di Paseo Herencia pa mira e kerstboom bunita y grandi cu tin aki na Paseo Herencia. Pasobra awe nochi atrobe nos ta bay trece pa bo tur locual cu Paseo Herencia ta ofrece. Pa e temporada aki di fin di aña tin cantidad di tienda, bars, restaurant, ke men esaki ta bo mall, mall di Aruba, hunto cu e turistanan tambe. Ora cu tin cantidad di turista combina cu local Canando rond, shop, pasobra cu poco poco e ambiente di fin di aña bo ta sintié. Awe nos tin un programa super nice prepara pa tur nos televidentenan, dus keda den sintonia. Cuminsa bay riba Facebook, riba Telearuba su Facebook page y riba nos ta transmiti. Bo ta like, share, anto bo ta bisa nos di unda bo ta den sintonia, sea ta Corsou, Bonaire, Hulanda of aki mes na Aruba. E ta un anochi espectacular, un anochi caminda nos ta bay pasa na diferente di e tiendanan. Nos tin seccion, nos tin awe show di ballet, nos tin opera, ke men ta algo algo espectacular cu nos a prepara specialmente pa abo cu ta nos televidente di tur anochi aki mes na Telearuba Canal 13. Xiomara ta na cora awe, ke men nos tin cu salud'e manera debe ser. Bonochi Xiomara Lisbeth Everon. Masha danki Ivo Janes. Nos ta hopi contento di ta aki nan. Oh, alegria! Pasobra cada dia cu nos lanta mainta Ivo, ta un dia di bendicion. Y manera cu mi ta bisa semper, bo mester ta agradecido pa cada dia, cada oportunidad cu bo haya. Y atrobe un otro fin di aña cu bo por celebre cu bo famia. Bo por tin, mi ta bisa atrobe, hopi cosnan por a bay ups and downs, pero cu bo a lanta mainta bo mester ta agradecido. Y mas ainda si nos ta bin traha den magia di Pascu. Definitivamente, pasobra nos ta traha cu energia positivo, contento, alegre. Nos comerciantenan ta contento, esey ta hopi importante, nos televidentenan tambe ke men. Anos mas contento ainda, pasobra nos por entretene bo tur anochi cu musica, cu seccion, tipsnan unda pa shop, pa come. Nos tin do it yourself, nos tin cushina magico ke men. Un programa full yen. Tur cos tini y atrobe nos ke a hinca abo den ambiente di Pasco. Un dis aki, otro siman ta nacemento di Niño Jesus. Nos ta yegando mas y mas e fecha y despues e conteo pa cierre di aña. Nos ta asina contento di full e temporada kinan por acompaña bosonan den e ambiente dushi di fin di aña. Pa hopi aña caba nos ta hacié cu hopi amor y dedicacion. Disfruta di dje, so ta dos show mas a keda, ke men disfruta di cada show. Awe disfruta di esun di mañan y djaluna nos a cera na Stellaris Casino. Nan mi yama Zaira? Zaira! Di Paseo Herencia. Wow, super bunita! Hermosísima Zaira, feliz anochi! Bon nochi, con ta cu boso? Bon mi di un bia mas na boso cas? Awor mi hodi e wak bon. Wow, wara wara wara, prome bo papia. Camarógrafo dame un shot completo di Zaira pa mi di ariba abao please, di ariba abao, di ariba abao. Mira con bunita Zaira ta bisti awe. Wow, espectacular. Zaira bunita, bunita mane semper. Con a bay? Con a bay ki banda? Bueno, akinan nos ta cla pa e temporada di fin di aña. Nos ta contento di wak cu un djis ta Pasco tambe. Solamente shete dia mas y awor cu nos tin prepara tur loke ta e regalonan, ki nos ta haya un tiki mas di ambiente di Pasco aki, nos tin tur cos kinan na Paseo Herencia cla pa esnan cu ta buscando esaki. Y di berdad nos tin tambe tur e tiendanan cu mi ta imagina Zaira cu den e temporada kinan nan ta bay un tiki mas largo, nan ta ofrece diferente promocion, campaña cu aki rato nos ta bay wak tambe. Esei ta korekto i esei ta e bon pasobra kinan nos ta abri te oranan lat, bo tin un variedat grandi di di paña, asesorio, make-up, bo tin van alles en nog wat i esei ta e great pasobra bo ke algo fásil. E aña aki bo no ke bai stress bo mes pa Pasko, bo ta bin un kaminda i bo ta haña tur lokual bo tin mester. Tin tin algun tienda nobo, Zaira, algun cambio den e mall? Por ehempel, e bar net aki, nan no sa papia di dje si bia pasa, pero tin mawak algun cambio, right? Si, nos tin, semper nos tin diferente tiendanan cu ta keda bin. Nos tin awor aki Sexy Shrimps cu nan tin un par, nan shrimps ta espectacular. Serio con yam'e? Mande e nomber ta bisa. E yama Sexy Shrimp, di berdad? Ma kere ta joke E ta sexy di berdad. E yama Sexy Shrimps. Si nos camarógrafo por tuma un shot di dje, pa nos hendenan wak. Ku e yama Sexy Shrimp. Sí, esaki ta un di e ehèmpelnan. Tambe nos tin Delicia ku bunita jewelriesnan. Nos tin tambe Amore Siciliano ku un un tasnan ku e di Italia ku ta ègt un tema unik i hopi bunita tambe. Dus asina semper na paseo nos tin algo nobo tambe. Sigur. I atrobe, aki rato nos ta bai ta hasiendo rekorido aki den, Ivo, pa mustra tur hende tur e tiendanan ku tin aki den. Ami ke wak e sexy shrimp si. Aki rato, ami ku Zaira a plania kaba ku nos ta bai aki rato sinta na. Ba ekskluí mi atrobe. Na e bar. Ba ekskluí mi atrobe. Ba mira koe. It's a ladies thing. Asina mes, pero nos ta inkluí e biaha aki. Danki Zaira. Zaira mi ta kere tur e programanan di magia bo tin ku bin. Bo wak kos ei? Mi ta agree, mi ta agree. Zaira, hopi danki pa tin nos un biaha mas. Nos ta aprecia masha masha hopi mes ke aña ki boso tin magia di Pascua atrobe kinan. Nos tabata par di tempo atras y awe atrobe den nos casi penultimo show. Asina mes, nos semper ta contento di tin boso kinan tambe y nos a habri e temporada di november cu tur e Christmas lighting y awo tambe dianan cu ta yegando cercano y nos ta contento di por haci esaki cu boso atrobe. Hopi danki Zaira. Mas aki rato nos ta combersa atrobe cu Zaira pasobra nos tin yen cu e conta. Alright televidente, nos ta bay break comercial, keda cu nos, so nos tin cantidad di seccion awe, nos ta pasa na diferente tienda pa mustra bo kico tin pa e temporada paso tin cu cumpra regalo pa bo kerstboom, tur hende tin kerstboom, kerstboom practicamente ta sold out af, no tin mas kerstboom na Aruba mi a comprende, ke men mester pone regalo bou di e kerstboom ta? Claro cu si, ami ta pasa bo cas pa checa di mi. Di bo day, apart di esun di bo birthday cu ta djadomingo. Un secreto, un secreto. Djadomingo Xiomara ta sin aña. Prome ke bis'é, mi ta bis'é pa. Ami no ta bisando nada. Ban break comercial. Ya nos ta bek televidente cu mas Magia di Pasco. Awe for di Paseo Herencia. Ban selebrá e dinan di fiesta aki rondona ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta desea bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Hey guys, bo bini na Red Dot Store. Ban cu mi paden. Red Dot tin diferente tipo di producto pa ofrece. Cuminsando na make-up, skincare, producto pa tur tipo di cabey. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Ay ay ay! Sostené bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostené bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta wey mayan nos mes ta come DJ. Ki bo di? Cumpra local. Cos di mi hendenan. Cumpra local. Yuda bo ruman. Cumpra local. Pa un miho economia di Aruba nos tur ta cumpra local. Di nos pa nos mes. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto y suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E curandero. Bo salud ta den bo man. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Akinan for di Paseo Herencia, un ambiente masha dushi, familiar akinan. Caminda cu Zaira un biaha mas ta bay conta nos di e promocionnan cu tin ta going on akinan. Con abo por bin shop cu full famia, beneficia di e promocionnan di tur, mi ta bisa atrobe tiendanan cu tin aki den, restaurantnan. Tin asina hopi pa bo haci aki den cu di bera bo ta spend, bo ta pasa full un dia aki den, Zaira. Esei ta e, esei ta bèrdat. Mirando ku nos tin tantu kos i awor pa e temporada aki, mi sa ku hopi hende ta bai buska algu hasi i kinan na paseo nos tin algu pa kada okashon. Nos tin pa di promé e Christmas shopping, nos tin e diferente restaurantnan ku menunan di Pasko tambe, nos tin Sendema ku ta bai tin diferente aktividatnan i e pelikula tan esperá Avatar a yega. Dus esaki tambe ora bo ta bin paseo bo por disfrutá di tur esaki. I awor p'e temporada aki bo por akumulá punto ku kada kompra ku bo hasi kinan i bo te partisipá pa gana e Twenty Gifts of Christmas. Wow, kiko esei ta? Bo ta zona mi interesante, Zaira. Asina mes, normalmente ta Twelve Days of Christmas i e bia aki nos a bisa nos ta bai hasi e Twenty Gifts of Christmas. Pero kon esaki ta hinká den otro? Esaki, dus bo a bisa ku e loyalty program di Paseo, ku ta yama Paseo Points, i nan ku kada kompra ku bo hasi bo ta scan bo resibo den e app i asina bo ta kumulá punto i ban bisa bo despues bo haña gift certificates pa asina treat bo mes tambe. Esei ta normalmente, pero awor pa Pasku bo ta outomátikamente partisipá pa gana e 20 Gifts of Christmas. Wow, pero bo mester tin bo member card sí. Korekto, i esaki ta kompletamente gratis i e ta riba nos Facebook, nos website. Bo ta registrá gratis, bo ta save riba bo telefon i kada bia bo bishitá Paseo Herencia e ora bo ta gewoon scan bo resibo i bo akumulá bo punto. Ke mi ora bo ta partisipá bo ta haya, mi ta bisa atrobe bo ta qualify pa tambe partisipá pa e regalonan. I e regalonan ta, entre otro, si nos mag e bisa algun? Sigur ku si. Nos tin monthly gym subscriptions, nos tin free bracelets di Pandora, gift certificates na Aldo, Sunset Shack, nos tin Maggie's Gifts, nos tin 20 gifts. Binti nan ta ke men ta hopi hopi regalo tini y esaki ta algo fantastico y atrobe ta bosonan so por haci el Raiza pasobra bosonan sa e e nificacion di duna Gratitud, danki na boso clientela, esaki ta un bunita forma di hacié. Esei ta korekto. Nos ke pa hendenan sinti nan mes na kas kinan i ku tambe ora bo ta haña un regalo. Nos tin e kersboom grandi kinan i ora bo por bisa bo ta hañando un regalo bou di nos kersboom. I tur entertainmentnan ku tin aki den pasobra normalmente tur siman, tur dia tin atrobe aktividatnan akinan na paseo pa ful famia. Sí, asina mes. Nos tin ku keda ku e ambiente navideño aki i nos ta bai tin tur djabièrnè ku djasabra diferente gruponan ku ta bin toka akinan. Nos tin Gaita Mama Rosa ku ta mañan, nos tin e Opera Singer ku un djis ta bai tin un entertainment kinan ku nos i tambe nos tin Christmas dance shows, nos ta bai tin Santa, The Grinch. Dus tur esaki ta bai pasa den e weekend ku ta bin aki i durante siman tambe. Awor pa esnan ku kier follow bosonan i kier ta up to date ku bosonan tambe pa tur e aktividatnan akinan, nan nan por subi riba boso page? Sigur ku si. Esaki ta ku nos Facebook page Paseo Herencia òf nos website paseoherencia dot com. Kla. Bo ta on ku nan. Hopi hopi danki. Ke men awor aki tambe nos sa ku por ehèmpel awor aki tin hopi di e famianan tanto lokal, internashonal, so sin hendenan, sin turistanan akinan ta wardando pa e show di opera kuminsá ku ta bai ta fantástiko i nos ta bai kompartí esaki ku bosonan tambe unda ku bosonan por ta pa asina disfrutá di e temporada dushi akinan. Asina mes, ei ta un small preview di kiko tur nos ta bai tin e siman aki. Zaira danki anto nos ta bai pasa di biaha pa Ivo kende entre otro ta riba e stage principal pa asina aki a nos tambe por sera conoci ke persona akinan cu ta bai canta opera ta bai tin un show hunto cu nele combina cu ne momentonan aki Ivo ta prepara pa nos haisa kende ta e persona akinan Ki cancion e ta bay presenta awe tambe p'e un publico cu ya ta wardando for di tempran caba pa asina aki nan por haya tur locual cu ta entertainment cu nos ta bay tin awe nochi, magia di Pasco aki nan. Claro cu nos ta bay ta dunando bo e updatenan tambe di tur e promocionnan aki rato. Cada un di e storesnan mi ta bay ta presentando hunto cu Ivo pa bo wak unda bo por cumpra e miho regalo. Bo por haci bo mes e miho regalo. Si acaso bo ta bisa no, ama cumpra tur regalo, pero bin akinan. Regalá bo mes un di e regalonan akinan ku nos tini pa bo. I by the way, partisipá den e promoshon ku bo tambe por haya un di e binti premionan. Pa ora ki nos ta pasa pa Ivo. I nos ta bèk televidente, nos ta aki riba e senario prinsipal, nos ta kla pa bai haya e promé kansion di awenochi. Nos tin un artista ku resientemente a muda pa Aruba. Awe e ta bai canta, ta bai tin un persona tambe ta baila. Nos ta bai sera conoci cune awor aki, pa nos televidentenan di Aruba, Boneiro, Corsou y Hulanda tambe sera conoci cune. First of all, welcome to our show. What's your name? Good night. Hello, good night. My name is Eduard. I'm from Germany and I love to sing here in Aruba. And yeah, I'm living here in Aruba recently. I moved here recently and opened a company. The name is Dushi Horizon Aruba and we want to bring joy and beautiful time here in Aruba for all the people, for tourists and for locals. Nice, very nice. You all the way from Germany. What brings you here to Aruba? Well, um, there's a big story behind it. Uh, actually, in other countries, I couldn't sing anymore because the times were rough, you know, with, um, with the pandemic. And yeah, in Aruba, it was more free and everything. And I was just thinking, hey, here, I love the culture and I love the people and everything. And hey, let's try it out here. And the husband for my sister is Arubian, so we did together. Um, great, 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 awesome. so you sing your own song or covers? Um, it's a cover. Um, uh, it's um, classicals, um, uh, very well-known uh, songs, mm -hmm. um, and but in classic okay. styles. Do, do you have your own song? Um, I also like to compose, though. Yeah, yeah. Um, and I'm going to build my uh, studio at home for recording stuff. But, however, yeah, I'm composing also. All right. what is your first song for tonight? My first song for tonight is Hallelujah. Hallelujah. Well, televidente, nos ta kla ora pa haya Edward for di uh, Germany. E ta hunto cu nos anochi pa canta pa publico y tambe pa nos televidente. Edward, it's all yours. Ata aki, Hallelujah. Un soldado acaso regresó y un niño enfermo se curó. Yo no hay trabajo en el bosque, pero hay lluvia. Un desembarrado se salvó por causa de una buena acción y a nadie lo repudia. Aleluya. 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 Un ateo que consiguió creer, un hambriento y tiene de comer. Yo doy nano, una iglesia, una fortuna. Que la guerra pronto se acabará, que en el mundo el fin se narrará, que no ama misa y alguna. Aleluya. Que la norma sea el amor y no gobierne la corrupción, sino lo bueno y lo mejor del alma pura. Porque Dios nos proteja de un mal final, porque un día aguantamos escarmental, porque entame con tanta furia, aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Wow! Wow! Super amazing, super amazing locual cu bo a scucha awe nochi ta ricibi naturalmente e aplauso di e publico tambe y nos kier a reconoce tambe e persona cu a baila awe. Laga nos salude tambe. Hi, how are you? Si, bon nochi. Mi mi nomber ta Adriana Kozlov. You know me, I've been on the show many times with my dance students, but tonight I came out to join Eduardo and dance with him. Alright, super nice, thank you so much. Danki, danki. Esey ta naturalmente nos presentacion di awenochi. Nos ta continua cu mas ki rato tin mas presentacion di Eduardo hunto cu Kozlov cu tambe ta bailando awenochi. Pa asina ki deleitá e públiko presente pero nos televidentenan tambe. Nos ta bai a Lely's Massage pa nos haya sa, bo sa den e temporada aki trabou druk, season, bo mester kuida e kurpa tambe, bo mester tin un bon massage i nos kier a invitá bo pa a Lely's Massage. Nos ta bai a Lely's Massage mesora, ya nos ta bai ku muchu mas, hopi mas di e presentashon awe riba e senario prinsipal di Paseo Herencia i tambe di nos sekshonnan den Magia di Pasko. Ban a Lely's Massage. Y si bo focus ta bo salud corporal y mental, aki na na Paseo Herencia bo por pasa na Alelis Massage Company paso nan tin un special pa local. Aleli Massage es una compañía experta para tratar los problemas del cuerpo, los músculos. Si tenemos problemas en el cuello, en la espalda, en los pies, lo podemos ayudar directamente con Thai Massage, masaje tailandés y con la reflexología es auténticamente tailandés en el que podemos decirte si tienes problemas en los órganos, en tus ojos, en tus eh, oídos, en todas partes del cuerpo, en el corazón. Y ahí nosotros podemos compartir con, con ustedes nuestros grandes masajes en el que podemos ayudar a nuestra comunidad arubiana dando un menos 25% de descuento en estas navidades. En la espalda tratamos estiramiento y calentamiento para lograr un masaje en el que ayudamos mucho a su cuello, a su columna, eh, sacar los nervios de la columna y poder quitar los nudos del cuello que son muy importantes, ¿no? Ya que esto si no está tratado puede llegar a graves consecuencias. En los pies tratamos la reflexología, que son más de 60 técnicas, en el que vamos guiando en qué problemas tienen en tu cuerpo, en tus órganos y te vamos diciendo si necesitas más atención en otros órganos o también si tiene planta fasciatis, podemos ayudar a contraer el músculo. Planta fasciatis es cuando la persona tiene mucho dolor en sus pies, ¿sí? Se, se trata de varios nudos, que mayormente decimos varios nudos, nudos pero es músculo contraído, en el que mm, eh, Como el pie es un solo músculo, la pierna completa empieza a lastimar toda la pierna y así la persona logra no poder caminar o no poder eh, llevar una vida, vida normal y nosotros ayudamos a quitar esta tensión. En los brazos tratamos igual estiramiento y tratamos de drenar eh, todo músculo que está contraído o cuando hacemos alguna vacuna o algunos líquidos eh, quedan permanentes, entonces nosotros drenamos y así no mantener el dolor en el brazo. Kemen, for di djaluna te ku djadomingo bo por pasa kinan anytime for di nueve or di mainta te ku dies or di anochi i kuminsá bo binti bintitres full gecharge. Magia di Pasco. Y na momentonan aki mi ta invita pa nos bay Beach and Flips caminda cu nos e mustra bo tur e negoshonan awenochi aki den den Paseo Herencia. Caminda bo por shop na gusto cu full famia anto riba dje Partisipá pa bo gana e 20 premio regalonan akinan ku nos tin pa bo. Pero bo tin ku bira miembro kual ta por nada i lógikamente ku abo tambe ta disfrutá di tur e promoshonnan aki den den Paseo Herencia. Nos ta bai Beach and Flaps aki rato nos ta bèk. E Beach and Flip su mercancia a yega nobo nobo n'e momento aki nan ta bezig ta desempaca tur cos, asina como ta invita bo pa bin di biaha asina aki pa nos mira kico tur ta loke nan tin, pasobra manera nos sa nan exclusividadnan ta bay manera pan cayente. Y pa e line den surfwear mas vintage cu nos por conoce ta Quicksilver. Esaki bo ta haña, of course, akinan na Beach and Flips. Bo ta haña, entre otro, loke ta e shirtsnan, e surf shortsnan y tambe e hatsnan. Y kedando den e beachwearnan clasicos di marcanan tradicional, akinan na Beach and Flips nos tin tambe e marca Hurley. Y mane bo sa tambe nan tin tur un coleccion di variedadnan di pechi, di sombrenan, di shirtsnan y di camisanan cu bo por usa sea pa un fiesta of bo por us'e como algo casual. Pa e party pants-nan di tur color cu bo ta buscando, akinan na Beach and Flips bo por haña nan. So pass by y haña e coleccion unico exclusivamente na Beach and Flips. Y pa tur bo beach essentials-nan favorito, sea ta loke ta pañanan, serbètenan y tambe e straw hats-nan, bo por haña nan akinan den e parti aki. Asta bo por disfruta di tur e marcanan tradicional original di loke ta trata e bikininan akinan na Beach and Flips. Y lo mas recien di Havaianas tin akinan na Beach and Flips. Manera nos ta conoci caba Havaianasnan Ta hopi konosí pa nan durabilidat ku ta bin direktamente for di Brazil. Bo pasa kinan na Beach and Flips i haña nan di tur koló, size, tantu pa hende grandi komo pa mucha. Y kedando den e producto di slof, nos tin tambe akinan e marca di Flohos, e marca di Rif y tambe e marca di Olukai, cual tur di nan nos ta bekend cu e marca aki, pero no solamente pasobra nan ta bon economicamente, sino tambe di e bon calidad, durabilidad cu esakinan ta ofrece. Y p'e famoso Crocsnan cu tanto nos gusta, bo por mira akinan un variacion masha grandi mes di colornan cu bo por haña akinan na Beach and Flips. Y tambe bo por add on e charmsnan cu asina bo por personifica bo slofnan na e manera ideal y na bo gusto. Dus bo por pasa na Beach and Flips y haña e regalo preferí ei cu bo kier y tambe algun detayenan chikito cu siguramente ta detayenan chikito pero cu sigur lo keda encanta pa bo sernan kerí. Dus pasa akinan na Beach and Flips di djaluna pa djasabra di dies or di mainta te cu dies or di anochi y tambe habrí djadomingo for di sinku or te cu dies or di anochi. Magia di Pasco. Y nos ta continua cu mas Awenochi televidente aki for di Paseo Herencia masha bunita mall mes cu nos tin aki na Aruba den curason di e high rise hotelnan televidente hopi turista ta cana rond combina cu local Tiendanan ta habrí ainda ke men si bo ta na kas anto bo bo mester di algo por ehèmpel na un di e tiendanan aki na Paseo Herencia bo por yega na e momentonan aki manera bo mester ripará den fondo tin diferente tienda aki mi dilanti tambe tienda ta habrí hendenan ta kana rònt nos tin show awe di kantamento ke men e ta un anochi Especta espectacular un biaha mas cu Magia di Pasco ta aki bibo y directo. Nos ta bay Maggie's, so Maggie's tambe tin hopi pa ofrece pa tur esunnan cu ta den sintonia y cu kier bay cumpra na Maggie's. Bo mesa Maggie's tin tur e productonan di beyesa y mas tanto pa hende homber como hende muhe. Ta besey mes nos ta bay Maggie's televidente keda cu nos, hopi mas seccion, hopi mas musica tambe pa entretene bo e nochi. Ban mesora Maggie's. Nan na Maggie's na Paseo Herencia pa nos haña sa kiko ta e parti nobo ku nan tin pa loke ta trata e beauty salon i nan fragancia nobo di Frida Kahlo. Welcome na Maggie's Paseo Herencia, aki nan nos ta ku nos fragancia exclusivo di Frida Kahlo. Mi kier a bisa boso ku nos ta super excited paso esnan ku konosé Frida Kahlo sa ku esaki ta ta un hende muhé sumamente kreativa i un señora ku a surpasá hopi konan anto transformá nan den kreatividat. Esaki ta e kaha ku e fragansia i nos ta welcome un i tur pa bin Maggie's i eksperensiá esaki. I awor mi ke invitá boso pa Ban ariba den Maggie's Paseo Herencia pa mi mustra boso kiko mas Maggie's tin pa ofrece. Well, akinan nos ta ariba den Maggie's Paseo Herencia, esaki ta nos salon. Anto akinan nos tin Maria y nos tin Sharin di bishita akinan fe Canada. Pa mi nos mustra boso con Maggie's ta haci tur soort di vleg. Nos ta haci e corn braidsnan, nos ta haci tur loke bo ta bin cu ideanan, djis bin ke potret y Maria ta kla pa bo. Nos ta hasi kabeikinan, nos ta hasi huña, nos ta hasi masashi, nos ta hasi waxing, pero esaki ta hopi leuk. Bo por tin tur soort di kolornan di di sinta ku bo ta hinka den bo kabei, den bo vlègt. Bo tin flor i tambe pa aña nobo bin check out tur e glittersnan ku por bai den bo kabei tambe. Esei ta awesome. aankoop di fin di aña of e fragransia koutivador aki na na Maggie's Paseo Herencia, bo por haña esaki for di djaluna te ku djasabra for di dies or di mainta te ku dies or di anochi i tambe djadomingo for di sinku or te ku dies or di anochi. Magia di Pasco. Y un dushi ambiente nos tin aki na Paseo Herencia caminda cu entre otro tur famianan cu ta bin aki den nan ta pasa cada un di e storenan wak e promocionnan abo tambe por haci mesun cos y tin diferente entertainmentnan tambe pa nos chikitinnan y nos tin e show di awa tambe cu semper ta on aki den nan bo por sinta na un di e restaurantnan sabroso cu tini y hasta e sexy shrimp cu aki rato nos tin mustra bo algun di e signature drinksnan cu nan tini tambe mas aki rato pa awor aki Nos tini un promocion special ta going on y naturalmente e coleccion e temporada aki di Pandora. Nos ta bay pa Pandora. Y ken a bisa cu bo no por regala un memoria den forma di regalo? Un bes mas nos ta kinan na Pandora pa asina nos por mira y aprecia tur e coleccionnan nobo cu nan tin p'e aña aki pa cualkier ocasion pero specialmente p'e temporada di Pasco. Awor aki nano nos tin nos free bracelet promo. Si bo yega 150 dollar bo ta haya un bracelet di 85 dollar gratis. Pero si bo yega 325 dollar bo ta haya un bracelet di 200 dollar gratis den rose gold. E braceletnan aki ta bin ku e snowflake clasp. E item akinan ta un collectible no ta algo ku bo por kumpra. E ta algo bo ta haya via di e promo so. I si bo lo ke regalá bo ser kerí algo mas personalisá, nos tin nos opshon pa engrave nos charms, nos pendants òf nos braceletnan. Si bo lo kier wak kon e lo mustra promé ku bo engrave, nos tin nos tablet kinanan, kual bo por mira kon e charm lo keda, e pendants lo keda òf e bracelet. I pa nos last minute shoppers, ainda nos tin nos gift setsnan, cual tin 20 percent off awor aki nanan. Anto nos tin diferente cosnan cu bo por scoge fe dje. Nos tin bracelet, nos tin cadena, nos tin charms. Asina mes, manera nos por a kai tende, esaki ta regalonan personifiká pa kada okashon ku lo bo haña bunito pa regalá esaki na kualkier di bo sernan kerí i keda ku un memoria pa eternidat. Magia di Pasco. Xiomara, nos ta bek aki for di Paseo Herencia den un ambiente masha dushi mes. Mi sa si bo a scucha nos cantante cu nos tin awe nochi, un tremendo presentacion, right? Sí, y aki rato otra vez nos ta bay haña otro presentacion di dje, no? Y tambe nos ta tin e doño, e propietario di Coslove cu a baila tambe hopi bunita. Aki rato nos tin mas presentacion Aki na Paseo Herencia, nos producer a dicidi di pone nos na halto aki, Xiomara. E ke men ku bo ta parce Willem Alexander i ami Maximo. Nan a pone nos na halto aki den un balcon awenochi, pa asina ki nos manda break comercial. Bo tin ku saluda bo Bo tin ku público. saluda. Ah, bo tin e manera, bo ta Bo tin ku salud'é, Bo bai mesco. pa Miss Aruba ke men. No, no, ya bo ta abuse kaba. Bo bai pa Miss Aruba ke men, bo sa. Na ki na ki aña bo bai pa Miss, kuantu aña bo ta tin ku bo. Diesshete aña. Ku diesshete aña pa bai pa Miss Aruba. Sali promé finalista, ta? M'a sali den finalista. Den finalista ta, ok, ok. Xiomara bai pa, esunnan ku no tabata sa, Xiomara bai pa Miss Aruba mil aña atras, pero el a bai pa Miss Aruba. Ice Age. Ah si? Mi producer ta bisa mi ke ta bayendo pa Señora Carnaval. Wow! Representando? Nos mainta. All right. Great, Xiomara. Nice news. Nice news. Nice news. Hopi bon. Nos ta bai unda awor? Break? Nos ta bai break. Ban break, televidente. Pa tur hende no bai, keda bo enan mes. Sí, Dis nos tin dal un hopi glas mas. di awa, dal un mitad di e ayaka, bin bek. Nos tin hopi mas pa bo nochi aki for di Paseo Herencia. Ban break, nos ta bek mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Ban selebrá e dinan di fiesta aki rondona ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta desea bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Home and Beyond situá den Certified Mall tin e kushinanan di mas bunita i moderno di Alemania. Tambe nos ta spesialisá den baño, sala i tur nos merkansia ta di alta kalidat. Nos orario ta di djaluna pa djabièrna di nueb'or pa sink'or, djasabra di nueb'or pa dos'or di mèrdia. Pa kualkier sugerensia òf pregunta por yama libremente na 593 46 74. No lubidá di pasa na Home and Beyond. Nos ta warda bo! Kiko bo ta gusta mas di Pasku? Come hamnan di Pasku. Come hamnan di Pasku. Kiko William ta gusta mas di Pasku? Nos por topa otro i ku nos por kome huntu. Kome hopi kos dushi tambe. Sí. Sadie, bo por konta mi un tiki di e Pasku mas dushi ku bo a yega di selebrá? Dos aña pasá, tur di nos tabata huntu for famia, mami, opa, oma, ami. Tanchi Obi. Aruba tambe. Aruba ta den e ambiente familiar, union den famia, esei ta hopi great. Kon papa ta selebrá Pasko na kas? Ami ta selebr'é ku mi yiunan tur huntu ta bin nos kome, despues habi regalo. Bo ta kumpra un bon regalo pa opa, no? Sí. Kiko ta? No sa. Bo no sa ainda? No. Opa tin un regalo pa mi? Sí. Ora bo bin Pasku na kas bo ta haye bou di kersboom. Kiko ta mensahe pa nos muchanan durante dia di fiesta? E mensahe pa nos muchanan ta pa nan haya hopi regalo i nan selebrá Niño Hesus su nasementu i nan por selebrá ku nan ful nan famia. Kiko ke men Pasku? Ya, Kristu a nase, anto nos ker pas riba mundu, pas ku tur hende. Pas ku bo famia, rumannan, anto ku ya posibel ku e mundu tambe ta tin un pas, un pas e ora pa tur hende ta felis. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Y na momentonan aki nos ta bay laga bo ser reconoci cu e Loyalty Program cu nos tini tambe aki na na Paseo Herencia caminda cu bo ta saca beneficio so di nos Loyalty Program. Abo ke sa mas di dje? Ban wak. Paseo Herencia, mihó konosí pa su shopping, dining i entertainment, e temporada aki di fin di aña nos tin asina hopi pa ofresé. Kuminsando ku e dushi ambiente di nos live performances ku temanan di Pasko, manera gaita, nos tin opera singers, Christmas dance shows, Santa Claus i hopi mas. Dus bo ta bishitando Paseo Herencia pa e temporada aki? Haña tur e benefisionan extra ku ta e two hour free parking ku bo purchase na nos tiendanan, restaurantnan òf cinema i tambe akumulá punto ku kada kompra na Paseo Herencia. Laga nos mustra bo kon pa hasi esaki. Shop and earn points in 5 easy steps. It's that easy! Sign up today and receive 20 welcome points. Ku bo puntonan di e Paseo Points, bo por redeem esaki pa diferente gift certificates di paseo, car wash, movie tickets y hopi mas. Dus e gift certificatesnan di paseo aki tambe ta forma un bunita regalo pa bo ser keri ku por wòrdu usa na mayoria di nos tiendanan, restaurantnan y cinema. Dus akinan na paseo bo ta shop, shop and more shopping! Mi ta invita bo pa bin disfruta di nos shopping nights te ku dies or di anochi, tambe tur nos restaurantnan y entertainment ku nos ta bai tin pa e temporada di fin di aña. Dus bin paseo y ban shop huntu! Televidente, pa asina ki nos kontinua ku mas akinan for di Paseo Herencia. Nos tin Edward un biaha mas ku ta bai duna un presentashon mas awenochi na públiko i tambe na nos televidente. Edward, what you gonna sing next for us? I'm gonna bring something beautiful. It's O Holy Night, everyone knows it, but it's in my version, let's say, in a classic pop classic version. In a pop classic version. E ora nos tin Edward Televidente, O Holy Night den su version awenochi aki na Paseo Herencia. The people who want to contact you, do you have a email, a telephone number? Um, yes, I have an email. Um, the best is you look up for Dushi Horizon Aruba in Instagram, also in Facebook, Dushi Horizon Aruba, everything together. And you will see also contacts and everything you want to see uh, is there. All right. Alright, ke men si bo kier Edward presenta na bo fiesta, casamento, fin di aña, Edward tin su compania cu yama Dushi Horizon Aruba. Bo ta rondie riba Facebook of Instagram, bo ta mand'é un inbox, kisas hasta bo por bis'é cu bo gusta con el a canta awenochi y bo por buke, puntr'é e diferente bukesnan. E ta habrí, e ta biba na Aruba y e ta loco pa presenta aki na Aruba. Nos tin Oh Holy Night cu Edward. Ata aki, gosa di dje. All stars are shining It is the night of the dear Savior's birth Long lay the world in sin and terror pining Till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary soul rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, Lord, divine, oh, night, oh, night divine. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we with all within. Let's praise His holy name. Christ is the Lord, the Lamb praise we. The Lord, the Lord, oh night when Christ was born. The light divine, oh night, oh night divine. Super bunita. Super, super bunita awenochi. Amazing, amazing. e presentacion di Edward aki den Magia di Pasco. Nos a continua cu mas, nos tin hopi seccion televidente pa presenta awe nochi, cu nos ta bibo y directo for di Paseo Herencia. Tin hopi hende ta puntrando pa e show di awa, ma comprende for di Mark di Paseo cu nos ta bay tin na final di e programa un show di awa specialmente cu e tema di fin di aña ke men no perde televidente, no bay un caminda paso Na final di Magia di Pasco nos ta sereo e nochi cu un show di awa di Paseo Herencia. Ke men no perde esey pa tur hende cu ke wak. Nos ta bay Sunset Shack pa mira kico tur nan tin na Sunset Shack pa temporada di fin di aña. Ya nos ta bek, nos tin mas di Edward tambe cu lo presenta mas cancion awe nochi. Ke men ban Sunset Shack, Magia di Pasco ta continua bibo y directo for di Paseo Herencia. Specials, specials y more specials bo ta baha den tur departamentonan akinan na Paseo Herencia. P'esei nos ta akinan specialmente na Sunset Shack. Pa esnan di e Taste Island Lifestyle bo ta bai haña algo siguramente na bo gusto. Handmade y hand tie dye ta loke bo ta bai wak aki nada den e seccion aki den loke ta trata bikini. Pero tambe den e area aki nos ta wak bikininan ku ta bini for di Merca, Colombia, Brazil, di tur size nan kuminsando for di small te ku tres extra large. Y nos no por keda sin recorda riba nos hende hombernan akinan na Sunset Shack, manera bo por wak nan tin full un seccion dedica solamente pa nan di e marca Roark. E tambe conta bo di Roark, algo di Roark ta cu nan ta di recycle material y ta very eco friendly. So pasa aki nan na Sunset Shack y scoge esun di bo gusto. Y si bo ta manera ami, lo bo ta en busca di e perfect sunshade pa aña nobo y habri 2023 den un manera cu hopi style. Asina ku bin akinan na Sunset Shack i haña e bril ideal. I pa support the local mi ta introduci bo e marca di Mercy i tambe un otro cu ta Isla Bohemian cual ta marcanan di accesorionan traha Solamente originalmente akinan na Aruba. I mane boso mes por tira bista, ya caba Sunset Shack a bisti mi cu un di nan ultimo itemsnan pa loke ta trata Bohemian Style. Pero nos por keda sin menciona tambe cu nan tin nan sparkly dresses. Ke men pasa aki nan mes na Paseo Herencia, Sunset Shack, di djaluna pa djasabra, pero tambe nan ta habri riba djadomingo for di sinkor te ku dies or djanochi. Magia di Pasco. Y na e momentonan aki nos ta disfrutando di e show di awa cu tin patras aki na Paseo Herencia. Bo ta wak tur hende ta sinta, ta enjoy na mesa aki na Paseo Herencia. Un sinfin di promocionnan cu tin y shownan, regalo pa parti. Abo cu bo membresia bo ta pasa super bon aki na Paseo Herencia. Pero nos pa wor aki nos ta bay laga bo sera conoci cu tur e campañanan y tambe di Digicel. Aki rato nos ta bek. Y guys, un bia mas nos ta na Digicel cu nan campaña di E Regalo di Tempo, unda cu Digicel a regala mas di 2600 dollar cash na e ganadornan. Check out e video pa bo mes. Y asina mes pabien na tur e ganadornan cu ya caba a drenta den e Digicel Vault y keda pendiente si bo telefon ring y por ta Digicel regalando bo tempo. Magia di Pasco. Y na e momentonan aki nos ta sigui mustra bo mas di segmentonan cu nos kier pa abo bay bishita nan pa probecha di tur locual cu ta ofertanan cu nan tin y prijsnan special e temporada aki nan. Pasobra magia no solamente ta yena bo cu ambiente, no solamente ta yuda bo tin e ambiente positivo ey den cada hogar of uno cu bo por ta, pero tambe nos ta yuda bo cu sugerencianan. Anto awor aki nos ta bay Beep Boulevard. Pa asina abo tambe haya e miho recomendacionnan durante cu nos ta on den magia. Bon bini, welcome back na EQ3 Boulevard Furniture Store. Awe mi kier introduce mi colega Stella cu tin mas cu dies aña trahando akinan como interior designer. Danki, ami ta Stella. Mi kier mustra tur bosonan e sorto di tela ku bosonan por choose pa personalisa bo sofa o bo chair, bo kama. Si ta nos tur nos sortido, tin leder, tin tela, di tur e kolekshon nobo ku nos a haya. Awor nos a risibi ful un container di kos pa pafó, pa bo terasa, tur esaki ta pa pafó, bello, nan por sinta pa dinner, pa pafó, relax. Esaki ta e nobo desk ke nos a haya hopi bunita di Canada. E ta hopi grandi pa hasi bo trabaho na kas, estudia, e ta hopi bunita. Mi tin hopi experiencia pa yuda hende a decora su cas, tur e condominio, nos ta haci hotel, restaurant, tur e experiencia ta mas di dies aña aki na Aruba. E sorto di cama aki ke bo por personalisa cu bo tela, bo color, esey ta un cama nobo ke nos a haya e siman pasa. Hopi bunita. Di parti di Equitree Boulevard Furniture Store. Nos ta invita tur henter pueblo di Aruba bin bishita nos, desea bo un bon Pascu y un bon aña. Magia di Pasco. Y nos ta continua mas di nos show awenochi. Nos ta bay pa un seccion hopi gusta. Esaki yama Gesto di Bondad. E biaha aki nos ta na Verpleegtehuis Oranjestad pa asina aki trece pa bo nos gesto di bondad di magia di Pasco cu ta algo special. Hopi biaha magia di Pasco, nos crew, Telearuba ta duna bek na comunidad y ta pesey mes nos a Nos a yama e seccion aki Gesto di Bondad di Magia di Pasco y nos kier pa abo televidente tambe disfruta di dje, goza di dje mescos cu nos tur full e team di Magia di Pasco tambe ta disfruta ora cu nos ta duna bek na na nos comunidad. Anto e bia aki nos ta na Verpleegtehuis Oranjestad pa asina aki nos duna bek. Ata aki nos seccion di Gesto di Bondad ora nos bolbe nos tin mas musica, mas di e seccionnan, nos ta for di Sexy Shrimp tambe ki rato Y no lubida show di awa na final di e programa. Ban pa nos seccion di Gesto di Bondad. Tambe nos ta na Paviljoen afdeling Orkidia. Haciendo entrega di un basket na nomber di Telearuba su gesto di bondad y patrocinador di Lee Sons. Mi ta. Masha masha danki na Lee Sons pa a haci esaki posibel. Asina mes, nos patrocinador cu a yuda nos den tur e temponan aki pa nos haci entrega di tur e basketnan aki na hende, nos hendenan grandi. Masha masha danki. Mi kier a bisa un masha masha danki tambe na Ling Sons y na Telearuba pa e bunita gesto aki. Masha masha danki. Y nos ta bek akinan for di Paseo Herencia unda nos ta disfrutando na momentonan aki di Sexy Shrimp su cocktailsnan. Esakinan ta e cocktailsnan mas gusta, e signature drinksnan cu ta esunnan mas pidi. Y hunto bo sa cu mi amiga Zaira nos a bisa awor e caba cu nos tin cu sinta na bar un rato. Esaki ta di Ivo, esaki ta haya aki rato. Pero akinan ta un ambiente masha dushi mes. Ami tin amele net memey, net den e curason. Bo por bisa di Paseo Herencia. Mientras cu e casanan ta shop hopi ora largo, Zaira, akinan nan ta babysit e casa. Mihó no por awor bisa. E kabayeronan ku tin fobia di shop. I e ta banda di Aldo, dus net. Ai ai ai. Awor e awor m'a hari un baby, bo por bisa un par di luna a bin kiden ku su papi, e ta wak rònt, pero e baby su wowo no a kita di Aldo shoes. Baby mucho muhé, por sierto. Dus bo ta wak nan di chikitu kaba. Asina mes, nan tin algo pa kada edat. Pero akinan ta masha gezellig mes, Zaira. Sí, kinan mi por bisa ta dushi pasobra bo tin e view di e stage, bo tin kinan e kerstboom, tin e dushi bebidanan y tambe awor pa e temporada di futbol nan tin e screensnan cu bo por disfruta tambe di dje. Dus kinan ta un caminda hopi gezellig pa bin cu bo friendsnan, dal un par di drinks, un par di snacks y catch the game. Y asina ey bo ta sigui, no? Pasobra nos tin sina hopi cu e haci, por ehempel, Si bo ta bin ku muchanan tambe, Zaira, e ta hopi importante pa sa ku nos tin konan ku e muchanan tambe por enjoy na mes akinan. Sí, Paseo Herencia ta family friendly, dus nos tin e kids train ku muchanan por kore den dje. Nos tin e airsoft experience unda ku bo por bai challenge ku e tata tambe wak ken ta gana. Bo tin e soccer target tambe i tambe no por lubida e Caribbean Cinemas ku tin e peliculanan awor aki den VIP, dus kinan nos tin algo pa ful e famia. Muchanan ta gusta, di berdad berdad. No tin nada mas dushi pa muchanan pas'el den famia y pasa herencia ta pa famia, Zaira. Y ta p'esey nos ta motiva tur hende bira miembro, e no ta costa bo nada y bo ta cuminsa participa pa e binti regalonan cu nos tini. Asina mes, p'esey hopi hende ta bin kinan paseo caba y nan no sa di e programa. Y nan bo ta perdiendo puntonan. Ban bisa ora bo bai busca bo Starbucks coffee, e recibo ward'ele. Bo bai cinema tambe, bo bai come na TGI Fridays y bo a core cumpra un regalo na Pandora, warda tur bo recibonan y ora pa e temporada aki bo tin chance di gana premionan bek pa bo. Claro, y asina bo ta, ya, sea ta pa bo, pa e hende cu bo ta stima, bo ta regal'é, pero aki den bo por haci bo compras trankilamente, no sin hasta pa bo spa, no, si bo ta por sinti bo nek poko stijf, bo mester un tiki masaje of simplemente relaha, no sin esey tambe. Sí, nos tin konan ku tin ora hende no ta no ta kòrda riba nan, so nos tin e massage di alheli i e ta un e ta ser den un style hopi terapéutiko ku esei ta yuda kita tur e strèsnan ku hende tin, e dolónan. I nos tin Maggie's ariba tambe ku nan salon ku e ora bo por bai drecha kabei, make-up, bo tin e massage tambe, facial waxing, tur eseinan tambe na Paseo ku ta èkstra servisionan tambe. Claro, y akinan bo ta pasel e super dushi. Nos tin e show di awa ainda ta going on tambe, no? Sí, nos tin e tur anochi shete ora y mei nos tin e Christmas themed water show. Leuk! Y ta pesey hopi bes ora bo pasa bo ta wak tur hende ta core sinta di biaha pa warda pa wak e show akinan cu ta espectacular. Bo ta disfruta di atrobe asina hopi tiendanan, negoshonan cu nos tin aki dena cu tin tur tin e temporada aki promocion, tur. I esei ta bèrdat. I p'esei riba nos Facebook page nos ta keda up to date kiko tur e promoshonnan tin. Dus awor aki si bo ta buskando Christmas gift ideas òf bo ke algun tips, bo por subi riba nos Facebook òf Instagram page pa keda up to date. Klaro ku si. Zaira, hopi danki. Di bèrdat e ambiente ta dushi. Anto ami ku Zaira ta bai bisa salud pa un temporada asina dushi. Pa bosonan tambe salud, pa asina bosonan tambe por disfruta aki denan di tur locual cu nos tin pa ofrece bo y naturalmente salud tambe pa tur esnan cu ta wak nos señora Liliana di Bubali, señora Liliana Jimenez cu tur tur anochi ta on cu nos y Ivo wak bo signature drink. Bo a purba exclui mi pero Zaira hinca mi toch aden. Bo a wak cos ey? Bo a mira, bo a mira cos ey? A mi si nada. Zaira, super danki. Manera bo a bisa awor ey, si, salud. Hopi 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 éxito. E drinks ki ta mustra bunita y mi tin sigur ke ta smaak bunita, smaak dushi tambe. Sí, bo ta wak yen color nan a traha especialmente pa bo y dimi especialmente pa mi. Super great. Zaira danki. Ah danki Ivo. Bo bo ta bo por imagina kiko e nomber di e bebida ta? E ta sexy. Special. Sexy special, bo wak ose. Hopi great televidente, esaki ta Sexy Shrimps net Manera ku bo drenta pa Seorensia ku bo sali for di e parkeerplaats, bo ta e sexy shrimps, nos tin bartendernan ku ta kara kontento kla pa sirbi bo kinan dushi ambiente, masha dushi ambiente mes. E ta un ambiente hopi cozy, manera nan ta bisa, e mucha yòngnan ta bisa, ta un ambiente chill, ta un ambiente masha chill mes. Anto bo sa ku e stoelnan ora ami ku Zaira kai sinta nos di akinan nos ta keda te mainta. Serio? Nan ta konfortabel ke men bo tin bai yun kaminda. I nan ta babysit tur e kasanan, no? Serio? Sí, tur e kabayeronan ku ta kansa di warda e damanan hasi kompras, bo ta sinta kinan nan ta babysit bo. Nan ta wapa bo. Mi ke sa bo haña un bon idea. Televidente, nos tin kontinuá ku mas awenochi. Nos ta bai ku músika, nos tin Edward ariba esenario prinsipal aki na Paseo Herencia. No lubidá, ki rato nos ta sera ku show di awa pa tur esunnan ka puntra. Bia pasá ku nos tabata kinan nos no hasié. Tin algun hende tambe ku ta kana rònt ku puntra i Zaira, Mark, nan a disidí ku nos ta sera ku e show di awa. Nos ta bai ku Mark ku Edward ku músika. That saved the wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that brought my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. 'Tis grace that brought me safe thus far. And grace will lead me on. When we've been here 10,000 years, bright shining as the sun, we have no less days to sing God's praise than when we first begun. Espectacular, masha. That saved the wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Yes, super bunita. Masha, masha bunita mes, televidente. E presentacion di Edward awenochi. Nos kier a gradici masha hopi mes pa ta hunto cu nos. Edward, thank you so, so very much. I want to wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much. For you also and for all the people in Aruba also. Happy New Year, Merry Christmas, enjoy. Thank you. Aruba nos ta bay break comercial, ora cu nos bin back ya nos ta den e parti final, nos tin e show di awa, ora cu nos cera Magia di Pasco awe for di Paseo Herencia. Keme nos kier a invita bo pa bo sina mañan, bo bin cumpra, bo shop tur e seccionnan cu nos a presenta for di Paseo awe nochi, mañan trempan of anochi bin, semper tin actividad, semper tin cosnan leuk aki na Paseo Herencia. Ban break comercial, ya nos tin e parti final pa bo. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Alan Cardo situá nèt banda di Principal Cinema na San Nicolas. A kaba di risibí un selekshon grandi di paña pa henter famia pa tur kartera. Tambe nos a risibí un kantidat grandi di artíkulo pa kas. Nos orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or i djesinku pa shete or di anochi nònstòp i djadumingu nos ta habrí di dies or pa dos or di atardi nònstòp. No lubidá di pasa serka nos na Allan Cardoz pa e temporada di fiesta. Nos ta warda bo! E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Na diesnuebe 32 a desalina awa pa prome biaha na Aruba. E prome produccion di energia a tuma luga na diesnuebe 58. Si tin un cos cu nos a siña den e nobenta añanan tras di lomba, esey ta cu tur cos ta suheto na cambio. Pero locual no a cambia durante nobenta aña ta cu web ta un combinacion di hendenan capacita y mashinnan innovativo y den e añanan nos dilanti web su hendenan y su mashinnan lo keda na bo servicio. Feliz dianan di fiesta y tur cos bon pa aña binti 23. Poco poco na parti final di nos edicion espectacular aki for di Paseo Herencia awenochi, Telearuba hunto cu Magia di Pasco bibo y directo. Pa nos tabata un placer e temporada aki atrobe di por tabata aki na Paseo Herencia. Nos tabata dos biahe aña aki y cu hopi placer Nos a trece cada un di e shownan cu esaki ta yega na final. Zaira, un miyon di danki, boso full bo team, gerencia, staff y personal, danki pa tin nos e aña aki atrobe. No, contento ta di nos banda y nos ta kier a invita Xiomara tambe pa bin djadomingo pa asina nos por toca un happy birthday song tambe pa bo. Si esaki ta nos cas. Hopi danki. Nos ta hopi agradecido y atrobe e invitacion pa full famia bin shop aki na e temporada aki. Sí, nos ta invitá Aruba henter pa bin Paseo Herencia, bin disfrutá di tur e shopping, dining y entertainment, ku tur e ambiente di Pasku ku nos tin kinan y pa asina sera e aña den un dushi ambiente. Sigur ku si ambiente ta dushi akinan, Ivo. Definitivamente, pero bo tin un variashon, ami ta gusta e variashon, restaurant, bo tin, awor mi a puntra nos tras, bo tin Bulldog ta keda abri te un or, Bo tin Sexy Shrimps, bo tin cantidad di stores pa bo shop. Bo tin e locual tambe ta great ta e turistanan cu ta mezcla cu e localnan akinan ta super awesome. Tin un stage grandi un cu un un caminda pa bo sinta. Tin show di awa tur dia, right? Tur dia bo. Correcto, tur anochi shete ora y mei, ocho ora y mei y nuebe ora y mei. Tin show di awa akinan y awenochi nos tin e placer di bay mira parti di e show di awa tambe aki for di paseo. Xiomara, tabata un placer atrobe Yes, nos di ta por a hopi traha ku bo. contento. Di berdad, nos tambe hopi contento, agradecido un bes mas y atrobe agradecido na tur e bunita reaccion, e mensahe, e comentarionan, e saludosnan tur dia cu nos ta haya Ivo. E ta algo di berdad cu nos ta aprecia masha hopi men. Nos kier a invita bo si pa mañana anochi nuebe or caminda cu nos ta e bek den nos penultimo edicion di Magia di Pascu. Djaluna ta ultimo for di Stellares, mañan nos ta na Birkenstock. Ke men no perde e dos shownan aki ku falta ainda di Magia di Pasco. Esaki ta bira un fin di siman di futbòl tambe. Djasabra, djasunor i mainta tin A disidí kua bo ta por fin? di tres pa di no mi tim a bai kaba, mi tim a sali afó. Nos a yora kaba. Djasabra tin di tres pa kuater lugá i djadumingu tin e final mes. E final. Ke men nos nos ta keda pendiente pa e temporada kinan, pero esei tambe nos kier a menshoná ku ki den den Paseo Herencia tambe bo por bin wak. Tin diferente caminda to? Sexy Shrimp mes? Sexy Shrimp mes ta uno y tambe nos tin Caribbean Cinemas tambe cu tine gratis pa bo wak on the big screen. Fusion Cuisine tambe tinele cu bo ta haña bo sushi, bo pizza tambe mirando e wega. Y Che Bar, nos tin Bulldog tambe, dus kinan bo tin diferente bar pa bay wak. Tin lugar pa wak. Aruba, danki pa e sintonia. Pasa un felis anochi. Te mañan cu Dios ke. Mañan binti pa sei dos nos ta na Canal 90 y mañan anochi nos ta cu Magia di Pasco for di Birkenstock. Aki for di Paseo Herencia nos ta yama bo masha danki. Dios bendiciona bo. Nos ta bay laga bo cu show di awa. Di Pasco. Di Pasco aki na Paseo Herencia. Bonochi, ata aki. Show di awa. Merry Christmas.